Halo semuanya, assalamualaikum. What's up guys? Oke, di video saya kali ini saya berada di pintu masuk parkiran ya teman-teman. Jadi ini adalah sebuah pintu masuk parkiran. Kita lihat, ini otomatis ya teman-teman. Di itu ada butang, kita dulek saja atau tekan dan nanti keluar tiket. Dan pintunya akan terbuka sendiri ya. Jadi ini kalau di Indonesia ya, kalau di Indonesia di tengah-tengah itu ada petugasnya. Ada petugasnya yang membuka pintu. Tapi kalau di Malaysia kita tekan sendiri, keluar tiket, pintunya terbuka. Dan ini mencari parkir yang kosong ya teman-teman. Jadi nggak boleh sembarangan parkir karena di sini sudah disediakan ya itu kotak-kotak atau kolong-kolong parkir. Nah kita lihat, jadi ini kalau penuh itu ya mencari lagi atau keluar lagi atau parkir yang di luar sana. Jadi untuk yang di dalam ini sudah disediakan lorong-lorong parkir sendiri yang di garis-garis garis putih itu. Dan ini adalah mesin untuk pembayaran teman. Jadi masukkan tiket, keluarkan duit. Kalau tidak bayar atau tidak ditarik itu kita parkir kurang dari sejam. Jadi untuk 1 jam itu RM1 ya, murah sekali. Jadi kita masukkan tiketnya. Kalau tiketnya keluar berarti kita tidak bayar. Jadi seperti itu teman-teman. Ini kita berada di Aeon Mall ya teman-teman. Seperti itu parkir di Malaysia. Dan ini keluarnya ya, dan untuk keluarnya juga sama seperti kita masuk tadi. Kita masukkan tiket. Kita lihat di sini, kita masukkan tiket, seret, masuk, ditelan itu tiketnya dan palang pintunya terbuka sendiri. Jadi otomatis ya teman-teman, layan diri. Jadi seperti inilah teman-teman, parkir di Malaysia itu canggih. Oke teman-teman, sampai di sini dulu video saya. Tunggu video saya berikutnya. Oke.